Este no jala esta, no se miran números. De acá adentro no prenden las luces. No está, se oye el fan que está jalando, pero acá abajo la compresora no está prendida, no está jalando, nomás el fan ese, y esta no está caliente. Quiere decir que la compresora, el switch de la compresora no está bueno, o la compresora no está buena. Aún tenemos que calar. Intenté mirar un video. Y aquí adentro no prende ninguna luz aquí adentro.